Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр архайынц социалон контрактты. Хи куыстуӕттӕ кӕмӕн ис, амалхъом адӕм, стӕй зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуыс райсын. Зӕгъӕм, Алексей Спиридонов байгом кодта машинӕтӕм зилӕн студи. Хӕдтулгӕ дзы ис сыгъдӕггӕнӕн мидӕгӕй, бӕстонӕй базилӕн ис йӕ ӕддаг хуызмӕ дӕр. Алексей Спиридонов социалон контракты тыххӕй куы базыдта, уӕд ӕрӕмбырд кодта хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ йын дыууӕ мӕймӕ радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ахӕм ӕххуыс тынг пайда у, зӕгъынц куыд специалисттӕ, афтӕ программӕйы архайджытӕ дӕр. Ӕрмӕст дыууӕ азмӕ республикӕйы бафыстой 3000 социалон контракты. Программӕ адарддӕр кодтой 2025 азмӕ. На конкурсной основе выиграли и открылись. Ну, у меня давно уже к этому лежит как-то душа и, в принципе, воспользовался возможностью. Если человек находится в трудной ситуации, но у него есть, в принципе, какие-то идеи, но нет возможности, социальный контракт очень хорошо помогает этому. Тем более его сейчас увеличили уже.